Chers amis téléspirituels, que les bénédictions soient. Dameo Rabitan, visionnaire astrologue, je vous présente l'horoscope de la semaine du 20 juillet au 26 juillet. Bélier, né entre le 21 mars et le 20 avril, à cause de Saturne, les mêmes habitudes dans votre vie de couple vont vous fatiguer. Célibataire, vous aurez des chances de faire une rencontre irrésistible d'ici le jeudi. Par manque de vigilance dans vos dépenses, vous ne serez pas à l'abri des problèmes financiers. Surveillez attentivement votre santé en faisant du sport. Vous serez motivé à donner le meilleur de vous-même au travail. Taureau, né du 21 avril au 21 mai, si vous vivez en couple, ce sera le bonheur si vous évitez surtout la jalousie. N'espérez pas grand-chose côté amour, vous qui êtes célibataire. Les opérations financières et les transactions concernant des biens familiaux seront réglées. Vos défenses immunitaires seront bonnes et vous allez pouvoir rester en très bonne santé. Vous vous attacherez à atteindre vos objectifs en partant du principe qu'on ne fait pas d'omelette sans casser les œufs. Amis Gémeaux, né du 22 mai au 21 juin, votre vie conjugale aura de bonnes chances d'avoir la priorité. Pour les solitaires, attention, vous aurez tendance à courir plusieurs lièvres à la fois et vous allez les perdre tous. Très bonne influence astrale dans le secteur financier. Profitez-en pour consolider votre situation matérielle. Les turbulences de Pluton vous mettront souvent en colère. Bonne influence planétaire pour votre travail. La chance sera de votre côté. Tout ce que vous entreprendrez aura de grandes chances de réussir dans cette semaine. Cancer, né du 22 juin au 22 juillet, en couple, vous devez faire un grand effort pour préserver la bonne entente. Célibataire, l'influence de Jupiter dans votre signe donnera le top départ aux rencontres amoureuses de qualité. Vous verrez loin en matière financière en élaborant une stratégie pour améliorer votre situation matérielle. Attention aux soucis digestifs, contrôlez votre alimentation. Excellente semaine. Les métiers de commerce et la finance seront les plus favorisés pour vous qui êtes du signe Cancer. Lion, né du 23 juillet au 22 août, la période sera mal choisie pour avoir une discussion importante qui concerne les enfants dans votre couple. Si vous vivez seul, Neptune et Uranus pourront vous mettre face à une rencontre importante. Montrez-vous un peu plus prudent, cette fois sur le plan financier. En effet, Mercure pourra provoquer des retards dans votre rentrée d'argent. Menez une vie calme et respectez de temps en temps le sommeil nécessaire pour un homme. Au boulot, l'impact d'Uranus ne sera ni positif ni négatif. Vierge, né du 23 août au 22 septembre, si vous avez un peu négligé votre conjoint ou partenaire, ces derniers temps, vous aurez tout loisir pour vous occuper de lui. Célibataire, vous songerez maintenant à fonder un foyer. Vous aurez de grandes chances de rencontrer bientôt une personne nécessaire pour vous. Ce ne sera pas le moment de prendre des risques financiers. Vous manqueriez de jugeote et vous risquez de faire le mauvais choix. Bonne santé dans l'ensemble. Si vous êtes malade, vous guérirez facilement. Vos relations avec vos collègues de travail manqueront franchement de cordialité. Ami Balance, né entre le 23 septembre et le 22 octobre, les astres vous promettent une belle entente en couple. Si vous êtes célibataire, ne brûlez pas les étapes. Avant de rêver au mariage, trouvez d'abord quelqu'un de bien avec qui passer les bons moments. Ne vous laissez pas entraîner dans des opérations financières mal préparées et trop risquées. Soignez votre alimentation. Accordez-vous de bonnes nuits de sommeil. Demandez conseil à ceux qui ont toujours l'habitude de vous orienter sur le plan professionnel. Et si vous êtes du signe Scorpion, né entre le 23 octobre et le 22 novembre, vous devez rétablir le dialogue avec votre conjoint ou partenaire et renforcer vos liens de complicité. Célibataire, vous connaîtrez des expériences excitantes, des aventures prometteuses. Vous allez acquérir plus d'aisance sur le plan financier grâce à l'amélioration de votre situation financière de votre partenaire. Vous aurez de la vitalité, du tonus, mais ne gaspillez pas votre énergie inutilement. Uranus sera très favorable à votre carrière. Ami Sagittaire, né entre le 23 novembre et le 21 décembre, en couple, cette semaine, vous allez passer de bons moments inoubliables. Célibataire, voici une semaine très protégée sur le plan amoureux. Jupiter va compliquer les choses sur le plan financier. Vous risquez en effet de vous lancer dans des achats nettement au-dessus de vos moyens, ce qui peut vous conduire dans des dettes. Si vous ne trouvez pas satisfaction pour un mal que vous traînez, changez alors le traitement. Tous les travailleurs du signe Sagittaire tireront de grandes satisfactions de leur activité. Vous êtes Capricorne, né entre le 22 décembre et le 20 janvier, Mercure vous amènera à réaliser une plus grande complicité avec votre conjoint. Célibataire, la personne que vous rencontrez cette semaine vous comblera de plaisir. Vous avez pris la fâcheuse habitude de dépenser beaucoup d'argent pour calmer vos angoisses. Ne continuez plus à vivre au-dessus de vos moyens. Sinon, vous risquez d'avoir bientôt sur le bras de graves problèmes financiers. Côté santé, évitez de consommer les viandes. Quelques tensions dans votre vie professionnelle, surtout si vous travaillez en association ou dans une équipe. Vous qui êtes du signe Verseau, né entre le 21 janvier et le 19 février, célibataire. Côté cœur, vous risquez une déception sentimentale. En couple, n'énervez pas votre conjoint pour un oui ou pour un non. Vénus vous promet une situation financière confortable. La semaine vous sera favorable pour les rentrées d'argent. Bon équilibre physique. Sur le plan professionnel, ayez l'habileté de profiter d'un ensemble de circonstances favorables pour consolider votre position. Poisson pour finir. Né entre le 20 février et le 20 mars, un danger vous guette côté couple. Ne faites pas économie de vérité si votre conjoint vous interpelle. Célibataire, vous aurez de délicieux moments dans cette semaine. Bonne semaine si vous devez effectuer une opération immobilière. Votre santé n'aura jamais été aussi bonne qu'en ce moment. Il est probable qu'on tente de vous mettre les bâtons dans les roues au travail, mais vous réussirez toujours à pouvoir vous en sortir. Mi kúdó lěhwenu, égbé din ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó ɖó du lɛ́ɛ ɖokpó ɖokpó jí, nɛ̌ semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ nɛ̌ ná cí gbɔn ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́. Mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, fífá kpɛɖé ná ɖe, amɔ̌ mi ná ba bó ná ɖyɔ́ nǔ gěgé ɖo walɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ égbézángbe ɔ́, a nǎ kpé mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nú hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́ nɛ́. Bélier ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma akwɛ́zínzán mi ma nyɔ́ bló ǎ, mi ná ɖo zǐnzán wɛ gbɔ, bó ka ná lɛ́ wá jɛ wǔvɛ́ ɖěvo mɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi bló sport kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ ɔ́, é ná wa ɖagbe nú agbaza mitɔn. Ɖokpó mitɔn e ka nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, ɖuɖéjí ɖó ɖé nú mi ɖo azɔ̌ mɛ bɔ nukɔn yiyi tíin ɖo ajɔ̌ mitɔn kɔn. Mi mɛ e ka nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ko ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, amɔ̌ mi ná tɛ́nkpɔ́n bɔ wǔhwíhwán mi ná ɖe kpo, má ma wǔhwíhwán ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná sukpɔ́ ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mi ní ma ɖó nukún ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, étɛ́ mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ? Mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní nǔ ɖěbǔ, akwɛ́xó ɖěbǔ wɛ, bɔ é kan famille xó mitɔn, é kan famille xó, bɔ é nyí gǔ ɖé wɛ bɔ mi ja ɖu ɔ́, è ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, alǒ semaine ɖě ja bɛ́ élɔ́ din ɔ́, mi ná mɔ solution nú nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, káká bɔ semaine ɔ́ ná nyí fífótɔ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. È ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akɔ́nkpinkpan wɛ è nɔ ɖó, cóbɔ azɔ̌ mɛtɔn ɔ́, é nɔ ɖó nukɔn yiyi. Mi mɛ ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ mǐ ná ɖɔ nú mi? Mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí kɔndókpɔ́ ɖe, nǔkíko ɖo awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó è kún nɔ nya azwi we ɖó kpɔ́ ó. Mi gbɛ́ ɖó ná nya we lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖó kpɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ba we lɛ́ɛ bǐ xwíí kpo. Hǔn mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ linlin gěgé ɖ'ayǐ, bónú akwɛ́zínkan towe ɔ́ ní lɛ́ vɔ́ lí dǒ, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín we. Amɔ̌ xomɛsin ɔ́ ná sukpɔ́ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ, hǔn a nǎ bló dɛ̌dɛ̌ kpódó xomɛsin kpó. Hwɛ mɛ e ka nyí Gémeaux ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ta ɖagbe tín nú we ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, mɔ̌ jɛ́n lɛ́ ɖe bɔ ajɔ̌ towe sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá sín mɛ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ ɖo agǎsá nyí wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí hwɛ mɛ bo ɖó asú, alo hwɛ mɛ bo ɖó asi ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó a nǎ tɛ́nkpɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo towe mɛ ɔ́, hwɛ ɖésú wɛ ná zɔ́n. Có ɔ́, mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná hun ali nú mi bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi, bɔ é ná nyɔ́ nú mi sín zǎn jɛ gbada, alo mɛ e ná nyí asi nú mi bɔ fífá ná tín ɔ́, mi ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Có ɔ́, mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó mi lɛ́ vɔ́ nǔ lɛ́ vɔ́ to. Ényí nǔɖé mi nɔ sɔ́ ɖó fí ɖé, nǔɖé mi nɔ sa, mi sɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɖó tɛnmɛ tɛnmɛ, tɛn tɔn mɛ tɛn tɔn mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná tín mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ lí ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ hun mi gɔ́ ná. Amɔ̌ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ kpódó xomɛzɔn kpó. Xomɛzɔn, nǔ e ka ná zɔ́n bɔ xomɛzɔn ná wá, nǔɖuɖu gblégblé ɖuɖu, nǔɖuɖu ɔ́ gblé hǔn jó dó, ma ɖɔ émí ná ɖu dandan ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi mɛ e ɖo ajɔ̌ kɔn, mi mɛ e nɔ wa ajɔ̌, alo mi mɛ e nɔ wa akwɛ́zɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, midɛɛ wɛ ta ɖagbe ná ɖe ná tawun ɖo semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ din ɔ́. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin ɖó vǐ lɛ́ɛ sín xó wútu. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú semaine élɔ́ mi hɛn ɔ́ mi ná jó dó. Ényí vǐ lɛ́ɛ sín xó jɛ́n mi ná ɖɔ hǔn, semaine élɔ́ mi jó dó ɔ́, semaine ɖě jǎwe ɔ́ mi ná bɛ́ xó énɛ́ ɔ́, fífá ná tíin. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ e ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Neptune kpó Uranus kpó ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ hun ali nú we bɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní hwíhwɛ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó hwíhwɛ́ bónú ayi towe ní ɖo te ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bó ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖěe akwɛ́ ná byɔ́ xwé gbe nú we gbɔn, ɖěe è nǎ sú akwɛ́ nú we gbɔn ɔ́, hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó é ná gbɔ hwenu kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó amlɔ wɛ a nǎ dɔ́, amlɔ a nǎ yá wǔ dɔ́ ɖo semaine élɔ́ mɛ. A nɔ yá wǔ dɔ́ amlɔ zǎn mɛ ɔ́, amlɔ jɛ ayǐhɔ́ngbe tɔn ɔ́ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e nɔ Uranus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é kún hɛn nyanya ɖé nú we ó, é kún ka lɛ́ hɛn ɖagbe ɖé wá nú we ó. Hǔn semaine élɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí azɔ̌ towe ɔ́, é ná yi linsin linsin. Mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ, mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ko dó vɛ̌ nú asi towe, alo hwɛ mɛ e dó vɛ̌ nú asú towe ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, ɖěe a nǎ bló gbɔn bɔ awǎjijɛ ɔ́ ná wá, ɖěe a nǎ bló gbɔn bɔ nǔkíko ná wá, é wɛ ná nyí linlin towe bɔ a ka ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí linlin mitɔn bǐ xwíí kan xwe élɔ́ mɛ ɔ́, ɖěe mi ná bló gbɔn bó ná mɔ asú bó da, ɖěe mi ná mɔ asi bó ná da, énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ ɖo linlin mitɔn nyí wɛ. Mǐ ka ná vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌ bó ná nyɔ́ akwɛ́ zán. Má ma mi mɛ e nɔ zán akwɛ́ ganjí bɔ mɛ xwíí tunwun, bɔ mi ma bló zán akwɛ́ gidigidi ǎ. Mi ná mɔ ɖɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná bló nǔ gěgé gbɔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní azɔn ɖěbǔ wɛ mi ɖo jijɛ ɖ'ayǐ ɔ́, mi ná jɛ kpɔ́ngbɔ́ mɔ nú azɔn énɛ́ ɔ́ jí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo azɔ̌ mɛ, má ma xomɛsin kpɛɖé ná wá midɛɛ kpódó gbɛ̌ mitɔn, gbɛzɔ́ azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó sín tɛ́ntin. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́ lo, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ná tunwun ɖɔ jí ɖó hwɛ kpó asi towe kpó, hwɛ kpó asú towe kpó ɔ́, fífá tíin nú mi, bɔ kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ jí ɖó è kún nɔ va kpowun ɖɔ è nǎ da asú ó. Có a nǎ da asú ɔ́, mi kpó mɛ, hwɛ kpó mɛ kpó mi ná ɖo kpɔ́. Có a nǎ da asi ǎ, a nǎ tunwun mɛ ɔ́ sín jijɔ, hwɛ̌ có ná ɖɔ jí mi ná da ɛ wɛ. É ka nyí mɔ̌ nú mi ɖo semaine élɔ́ mɛ ǎ, mi ná ba bónú dandan mi ná mɔ mɛɖé, bɔ tlóló mi ná jɛ wǎn yí xó ɖɔ jí, è ɖɔ mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Lokún mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ e è jǎ ɖe akwɛ́ tɔn e nɔ lin tamɛ kpɔ́n, bó nɔ kpɔ́n jí nǔ e è ka já bló ná ɔ́, é ka nyí nǔ ɖagbe bó hɛn ɖagbe wá nú mɛ a jí. Mi sixú lin tamɛ mɔ̌kɔtɔn, é ná nyɔ́ nú mi. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ mi wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó nǔɖuɖu mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔɖuɖu e mi ná ɖu gbadanu ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ mi ná dɔ́ amlɔ ganjí gbadizǎn mɛ. Hǔn nǔɖuɖu lɛ́ɛ ní ma nyí nǔɖuɖu bó kpɛn dín ó. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ jí mɛ e ko nɔ ná we conseil ɖé, mɛ e nɔ kplɔ́n nǔ we, bó nɔ ɖɔ xó gěgé nú ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a ɖo wǔvɛ́ ɖé mɛ ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ylɔ́ mɛ mɔ̌kɔtɔn, bɔ ɖagbe ná tíin nú we. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó ná nɔ kpɔ́ bɔ fífá ná tíin ɔ́, xó ɖɔ ɖo mɛɖé gbe mɛ wɛ nɔ zɔ́n. Hǔn semaine élɔ́ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó xá asi mitɔn, mi ɖɔ xó xá asú mitɔn. Nǔɖé wɛ ɖo ayi mitɔn mɛ ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nú mɛ mɔ̌kɔtɔn, é ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo ɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú mi, ɖuɖéjí ná tíin mi, akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é já lí dǒ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Tlala mɛ e nyí asú mitɔn ɔ́, é wɛ ná mɔ akwɛ́ hú mi, alo asú a nyí, bó nyí Scorpion, amɔ̌ lɔ jí asi towe ɔ́, é wɛ ná mɔ akwɛ́ gěgé bó ná aidé we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ mi mɛ e nyí Scorpion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖé mi ná tunwun wɛ ɖɔ jí ɖó Ní è fatigué ɔ́, nǔ cikɔ nú mɛ, è nɔ gbɔjɛ́ kpɛɖé wɛ. É nɔ zɔ́n bɔ è nɔ lɛ́ vɔ́ ɖó hlɔ̌nhlɔ́n bó nɔ kpé azɔ̌ bó nɔ wa. Mǐ ná gosín fínɛ́ bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tíin nú mi mɛ nyí Scorpion lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi mɛ nyí gǎdátɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, semaine élɔ́ mɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí fífá ná nɔ miɖée tɛ́ntin, nǔkíko ná sukpɔ́ káká bɔ mi ná cí ɖɔ jí din tlóló din mi lɛ́ vɔ́ ɖo miɖée mɔ wɛ ɖɔhun. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖagbe tíin nú we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ní mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ Jupiter, planète ɖě kpa acɛ nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe sín ali hun nú we wɛ. Amɔ̌ è ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. É ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ ɔ́, é wá alɔ mɛtɔn mɛ zɔ́n wɛ è nǎ zán wuyawuya ǎ. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ a ɖo azɔn ɖěbǔ jɛ wɛ ɖ'ayǐ ɔ́, azɔn mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ jɛ kpɔ́ngbɔ́ mɔ ná jí ɖo semaine élɔ́ mɛ. Gbɛtɔ́ ná wá bó ná ná we nǔnywɛ́ ɖo azɔn énɛ́ ɔ́ sín akpáxwé. É ka nyí azɔ̌ towe sín akpáxwé wɛ ɔ́, hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú we ǎ. Nukɔnyiyi ná tíin ɖo azɔ̌ towe mɛ bɔ nǔ e a lɛ̌n lɛ́ɛ bǐ a nǎ kpé wú bó ná nyí biblótɔ́. Mi mɛ nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é já dɔn kɔn dó kpɔ́ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ fífá ná tíin nú mi. Mi ka ná tunwun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, égbé sín semaine e jǎwe din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn mi ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́. Amɔ̌, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Ɖó midɛɛ ɔ́, mi sin xomɛ ɔ́, alo nǔɖé vɛ́ nú mi, akwɛ́ wɛ mi nɔ ba bó ná zán, bó ná xlɛ́ jí mi ɖó akwɛ́, é ka ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ afo walɔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é kún kplá mɛ tɔn ó. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní ɖe lanɖuɖu kpo. Semaine e mɛ mǐ já byɔ́ din ɔ́, lanɖuɖu wɛ mi ná ɖe kpo bɔ ɖagbe ná tíin nú mi. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. Amɔ̌ xomɛsin kpɛɖé ná wá. Xomɛsin e ná wá wɛ ná nyí ɖɔ jí ɖó ényí hwɛ kpó mɛɖé kpó wɛ nɔ wa azɔ̌, alo équipe ɖé mɛ a ɖe ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú mi ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hǔn mi ma ɖó nukún ɖɔ jí ɖó mɛ ná nyí asú nú émí, alo mɛ ná nyí asi nú émí, émí ná mɔ ó. É ka nyí ɖɔ jí ɖó a ɖó asú wɛ, alo a ɖó asi wɛ ɔ́, è ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ e ka ná zɔ́n wɛ ná nyí ɖɔ étɛ́? A nǎ yí gbe nú asú towe gbɔ, a nǎ yí gbe nú asi towe gbɔ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná dɔn xomɛsin wá ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tíin ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ mi ɖó linlin ɖěbǔ, alo mi ɖo tɛnmɛ ɖé ba wɛ ɔ́, è nǎ sɔ́ tɛnmɛ mɔ̌kɔtɔn nú mi. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ lɛ́ mɔ ɖɔ jí ɖó ɖagbe tíin nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ, bɔ akwɛ́ sín kan yětɔn ɔ́, é ná vɔ́ lí dǒ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ ǎ. Mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé jǎwe nú mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Bɔ wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ wɛ ná nyí ɖɔ étɛ́? Asú towe kan xó byɔ́ we ɔ́, xó jɔ xó wɛ a nǎ ɖɔ n'i. Asi towe kan xó byɔ́ we ɔ́, xó jɔ xó wɛ a nǎ ɖɔ n'i. Má ma adingban ɖé a jǎ ɖó n'i ɔ́, tunwun ɖɔ jí é tunwun xó ɔ́ fɛɛ cóbó já lɛ́ kanbyɔ́ we, bɔ énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ wá dɔn tagba wá mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú, alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó fífá ná tíin nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ, bɔ mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ní semaine élɔ́ mɛ mi já xɔ ayǐkúngban wɛ a, mi já xɔ xwé wɛ a, mi já louer xɔ wɛ a, è ɖɔ semaine élɔ́ nyɔ́ ganjí bɔ mi hɛn ɔ́ mi ná bló nǔ mɔ̌kɔtɔn bɔ é ka ná nyí ɖagbe bɔ mi ná nyí biblótɔ́. Mǐ ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɛ mi ná tunwun azɔ̌ mitɔn mɛ ɔ́, mi ní yá wǔ ɖo acéjí, má ma è jǎ lɛ́n nǔ gěgé dó mi wú, bó ná hɛn nǔ gěgé gblé nú mi. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe wɛ mi nyí sisetɔ́, é wɛ mi ɖo mimɔ wɛ ganxixo élɔ́ mɛ. Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó semaine prochaine, dimanche prochain ɔ́, gan 1 mɛ ɔ́, mǐ lɛ́ vɔ́ kpé ɖo fí. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Mi ná ylɔ́ mǐ ɔ́, 96 44 90 89, 94 46 15 75. Mi ka já bló consultation ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí mǐ ko bɛ́ consultation lɛ́ɛ, bɔ nǔɖé wɛ kpácá we, nǔɖé wɛ ɖo gbigbo we wɛ ɔ́, a sɛkpɔ́ mǐ ján wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ xá we. A vɛ́ ylɔ́ numéro énɛ́ ɔ́ ján wɛ, 96 44 90 89 ɔ́, nǔɖé wɛ ɔ́, Mawu gbɛɖótɔ́ é ná xlɛ́ mǐ bɔ mǐ ná nyí ɖiɖɔ nú we tɔ́. É ná cɛ nú mi.